Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Matthêô črăn 16, mă mơ̆ng glông 13 truh glông 20. Lơm anŭn Yêsu Khua truh pơ tring Kaisaria ơi Philip wai. Ñu tơña ƀing čuăt tui: Tui arăng laĭ, hlơi pô Ană Mơnuih? Gơñu laĭ glaĭ: Đa laĭ Ih Yôhan Pô Pơñŭ, đa laĭ Êlia, ƀing pô pơkŏn laĭ Yêrêmia ƀôdah sa čô pô ba hiăp Adai. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Samơ̆ ƀing gih, ƀing gih laĭ Kâo hlơi? Simôn Pêtrô laĭ glaĭ: Ih Pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, Pô hơnăng hơdip. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Mơyŭn mơak kơ ih, Simôn Bar-Yônas, ƀu djơ̆ ôh čơđeh asar hăng drah kơtăk mơnuih pơrơđah tơlơi anŭn kơ ih, samơ̆ Ama Kâo pô dŏ ƀơi adai. Hăng Kâo laĭ kơ ih, ih pơtao, ƀơi pơtao anai Kâo amra pơdơ̆ng khul jơnum Kâo, pran kơtrưh dêh atâo ƀu dưi kơ ñu ôh. Kâo amra jao brơi kơ ih boh khuă dêh čar pơtao adai. Anŭn tum tơlơi ih kơlơ̆n ƀơi lŏn amra mơ̆n ƀơi adai. Tum tơlơi ih tleh ƀơi lŏn amra tleh mơ̆n ƀơi adai. Laih anŭn Yêsu Khua khă ƀu brơi ƀing čuăt tui laĭ kơ hlơi ôh Ñu yơh Pô Kristô. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai ta hmư̆ hiăp Adai hrơi Khua tal 21. Tui Matthêô čih glaĭ, Yêsu Khua hlâo kơ nao pơ Yêrusalem dŏ añ djai tơnap, Ñu ba ƀing čuăt tui Ñu nao pơ tring Kaisaria ơi Philip wai. Ƀing Kaisaria ƀơi anŭn gơñu ƀu thâo Yêsu Khua ôh, yua gơñu ƀu djơ̆ ană Israel. Ană Israel jing khul Khua Yang Adai rah mă kiăng brơi kơ Ană Ñu kơnang sa čô rai pơtlaih kơ ƀing ta. Ƀing pô ba hiăp Adai hlâo amăng tơlơi kŏn kă đơ̆m čih glaĭ, gơñu nao hlâo pơprăp mơsĕt jơlan Khua Adai trŭn rai pơtlaih kơ ƀing ta. Yua anŭn, lơm Yêsu Khua truh pơ tring Kaisaria, Ñu tơña ƀing čuăt tui Ñu: Tui arăng laĭ, hlơi pô Ană Mơnuih? Gơñu laĭ glaĭ: Đa laĭ Ih Yôhan Pô Pơñŭ, đa laĭ Ih Êlia, ƀing pô pơkŏn laĭ Yêrêmia ƀôdah sa čô pô ba hiăp Adai. Yêsu Khua ƀu laĭ djơ̆ ƀu djơ̆, samơ̆ Ñu thâo ƀing anai thâo krăn. Yôhan Pô Pơñŭ, Êlia, Yêrêmia hăng ƀing pô ba hiăp Adai jing ƀing pô yôm prŏng. Samơ̆ Yêsu Khua kiăng gơñu thâo Yêsu Khua prŏng hloh, yôm hloh ƀing pô ba hiăp Adai. Ñu yơh Pô pơtlaih khul ană mơnuih ƀing ta. Yua anŭn Ñu ƀu laĭ djơ̆ ƀu djơ̆, samơ̆ Ñu tơña ƀing čuăt tui Ñu: Samơ̆ ƀing gih, ƀing gih laĭ Kâo hlơi? Kiăng djă kơjăp Ñu jing Khua Yang Adai rai dŏ tôm ană mơnuih, Pô pơtlaih rai ană mơnuih. Samơ̆ Pêtrô laĭ kơ Yêsu: Ih pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, Pô hơnăng hơdip. Pêtrô pơrơđah pran đaŏ gưt Yêsu yơh Pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, Pô hơnăng hơdip. Samơ̆ ñu ka hluh ôh. Ñu hrăm amăng tơlơi kơnơ̆ng ka đưm. Ñu hrăm mơ̆ng hră hiăp Adai anŭn. Ñu thâo yơh arăng čih glaĭ Êlia, Yêrêmia hăng Yôhan Pô Pơñŭ. Samơ̆ ƀơi Pô Kristô, Ană Mơnuih trŭn rai, ñu ka kơjăp ôh, ka thâo krăn ñu ôh. Yua anŭn hrơi anai Yêsu Khua bơni kơ Khua Adai, kiăng ñu ngă kơjăp hloh dơ̆ng. Ñu laĭ: Mơyŭn mơak kơ ih, Simôn Bar-Yônas, ƀu djơ̆ ôh čơđeh asar hăng drah kơtăk mơnuih pơrơđah brơi anŭn kơ ih, samơ̆ Ama Kâo dŏ ƀơi adai ƀơi anŭn. Ƀu djơ̆ mơ̆ng mơnuih pô pơtlaih rai, samơ̆ pô pơtlaih mơ̆ng Khua Yang Adai rai. Amăng dêh čar Adai ñu trŭn rai, kŏ klui kŏ klâo mơnuih ta ƀu thâo hluh ôh, samơ̆ mơ̆ng Jua Adai gum ta amra thâo krăn Yêsu Khua yơh Pô pơtlaih trŭn rai mơ̆ng Khua Yang Adai. Yua anŭn ñu laĭ: Ƀu djơ̆ čơđeh asar hăng drah kơtăk mơnuih pơrơđah brơi kơ ih, samơ̆ Ama Kâo Pô dŏ ƀơi adai pơthâo brơi kơ ih thâo tơlơi anŭn. Mơ̆ng Khua Yang Adai Ama pơthâo brơi kơ Ană Mơnuih thâo Pô Kristô. Ñu pŏk pran jua, ñu pŏk kŏ klâo, kiăng Ană Mơnuih thâo Yêsu ƀu djơ̆ mơ̆ng čơđeh asar mơnuih, samơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai. Tui anŭn ñu kiăng Pêtrô hăng ƀing čuăt tui hrăm thêm, hrăm tơlơi đaŏ, kơjăp tơlơi đaŏ, hăng pơƀuh pơrơđah pran đaŏ gưt ƀơi Yêsu Khua, prŏng hloh, kơjăp hloh, hăng yôm hloh. Ñu yơh Khua Yang Adai rai dŏ tôm mơnuih. Yua anŭn, glông 20 Yêsu Khua khă ƀu brơi kơ ƀing čuăt tui laĭ kơ hlơi ôh Ñu yơh Pô Kristô. Ñu kiăng ƀing čuăt tui hrăm thêm, dŏ tôm Ñu, đŏk hră hiăp Adai, hrăm thêm dơ̆ng. Yua kơ kŏ mơnuih ƀing ta ƀu thâo hluh ôh. Yêsu Khua kiăng tơlơi anŭn. Ƀơi ƀing ta, ta pơmĭn, lơ̆m Yêsu Khua nao pơ Yêrusalem, gơñu čuăt nao pơ adih, ngă pơtao, hmâo kơtrưh, hăng wai lăng ƀơi lŏn tơnah anai, kơtrưh mơ̆ng lŏn tơnah. Samơ̆ gah Khua Yang Adai kiăng Yêsu Khua nao, ƀu djơ̆ yua kơtrưh ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ jơlan Ñu nao jing jơlan dŏ añ djai tơnap. Lơ̆m Ñu luă gŭ Ama, tui jơlan Ama kiăng truh pơluč, truh pơdjai, Ñu tơgŭ hơdip glaĭ. Khua Yang Adai jao brơi kơ Ñu kơtrưh kơtang hloh. Hăng Ñu yơh Khua Yang Adai. Ta čơkă Yêsu Khua jing Khua ƀing ta, lơ̆m Ñu djai yua kơ ƀing ta. Hăng Ñu ta čơkă tơlơi hơdip glaĭ, tơlơi hơdip Khua Yang Adai, lơ̆m Ñu tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Yua anŭn, Yêsu Khua kiăng ƀing čuăt tui hrăm thêm, kơjăp thêm pran đaŏ. Lơ̆m ñu kơjăp kơjĭn wơ̆t, ñu thâo abih tum tơlơi Yêsu Khua pơtăn wơ̆t. Yêsu Khua jao brơi kơ ñu bruă ƀơi lŏn tơnah anai. Yua anŭn, Yêsu Khua laĭ hăng Pêtrô: Ơ Pêtrô, ih pơtao, ƀơi pơtao anai, Kâo amra pơdơ̆ng khul jơnum Kâo, pran kơtrưh dêh čar pơtao ƀu dưi kơ ñu ôh. Yêsu Khua jao brơi kơtrưh anŭn kiăng Pêtrô wai lăng khul jơnum mơyang Ñu pơjing ƀơi lŏn tơnah anai. Lơ̆m ñu thâo abih tum tơlơi Yêsu Khua pơtăn, hăng hơdip tôm Yêsu Khua, Ñu thâo tơlơi hơdip ñu jing pô pơtlaih. Yua anŭn ñu jao bruă brơi anŭn. Kâo amra jao brơi kơ ih boh huah dêh čar pơtao adai. Dŭm tơlơi ih kŏn ƀơi lŏn tơnah, amra mơ̆n ƀơi adai. Dŭm tơlơi ih gleh ƀơi lŏn, amra gleh mơ̆n ƀơi adai. Jao kơtrưh hăng wai lăng khul jơnum mơyang ƀơi lŏn tơnah anai. Yua anŭn, mơ̆ng rơnŭk Pêtrô, Yêsu Khua jao brơi kơ ñu kơtrưh wai lăng khul jơnum mơyang truh rơnŭk ta tă anai. Khua Yang Adai kiăng ta răm hlâo đŏk hră hiăp Adai. Iâu laĭ dŏ tŭm Yêsu Khua hăng djă kơjăp pran đaŏ. Giŏng abih tŭm tơlơi anŭn, ñu jao kơtrưh brơi kơ ƀing ta wai lăng khul jơnum mơyang ƀơi lŏn tơnah anai. Tŏ tui Yêsu Khua truh rơnŭk ta dŏ tă anai, rĭm thŭn, rĭm blan, rĭm hrơi, khul jơnum mơyang pơtŭm pơƀut amăng sang jơnum, đŏk hră hiăp Adai, iâu laĭ tui hiăp Adai, dŏ tŭm hăng Yêsu Khua, hmư̆ mơ̆ng hiăp Ñu hăng kiăng kơjăp tơlơi đaŏ. Lơ̆m ta kơjăp tŭm tơlơi anŭn, Khua Yang Adai jao brơi laĭ kơ ta kơtrưh wai lăng tơlơi anŭn. Hiăp Adai hrơi anai kiăng ta pơmĭn, kiăng ta thâo pơplih phrâo tơlơi hơdip ta pô, lơ̆m ta tĕk djơ̆ hiăp Adai, tĕk djơ̆ drơi mơyang Yêsu Khua, hăng ta đaŏ gưt Yêsu Khua dŏ tŏng krah ƀing ta rĭm hrơi, rĭm hrơi, lơ̆m ta mŭt hrŏm hăng Ñu amăng tơlơi iâu laĭ, lơ̆m ta mŭt hrŏm hăng Ñu amăng bruă Khua Yang Adai jao brơi amăng khul jơnum mơyang. Yêsu Khua yơh Pô pơtlaih, Ñu trŭn rai dŏ tŭm ta, dŏ eng kơ tơnap. Lơ̆m Ñu tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, Ñu amra ba ta nao truh pơ dêh čar adai. Yêsu Khua khă ƀu ƀuh brơi kơ ƀing čuăt tui laĭ Ñu hlơi, Ñu yơh Pô Kristô, yua kơ Ană Mơnuih ka thâo krăn ôh, ƀu thâo Yêsu Khua sim pă. Anŭn hơwơ̆t dơ̆ng, hrơi anai khul jơnum mơyang kiăng ta mŭt hrŏm hăng khul jơnum mơyang djŏp čar kơwa. Kiăng đŏk hră hiăp Adai, gir ti nao jơnum, lơ̆m ta ngă tui tŭm tơlơi anŭn, sĭt nik tơlơi hơdip ta pô pơrơđah kơjăp Yêsu Khua yơh Pô Kristô, Yêsu Khua yơh Pô pơtlaih kơ ƀing ta. Ñu trŭn rai hăng ba ta nao truh pơ dêh čar adai, čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta jua Ñu, lơ̆m Jua Adai trŭn rai, Ñu wai lăng ƀing ta, Ñu pŏk akŏ klâo ƀing ta, pŏk hơtai boh ta, pŏk pran jua ta, kiăng ta thâo hluh tŭm tơlơi Ñu pơtăn, ngă kơjăp tơlơi anŭn, hơdip hiam amăng tơlơi hơdip tui đaŏ, hơdip lăp pran jua Khua Yang Adai. Lơ̆m Yêsu Khua truh pơ dêh čar adai, Ñu amra ba ta nao truh ƀơi anŭn mơ̆n. Ƀing pô đaŏ gưt kơ Ñu amra čơkă tŭ tơlơi hơdip Khua Yang Adai kar hăng kông ngăn. Rơkâo Yêsu Khua dŏ glaĭ hăng ƀing ta nanao, hăng pơpŭ bơni hiam kơ abih bang ƀing ta amăng hrơi anai. Amen.